võib ka niimoodi, kui istute, siis natuke proovite, et see rihm ei oleks mitte väga pingul, aga niimoodi, et kergelt on tunda, et ta on olemas peal. Siis on täiesti õige. Ja meil on ikka väike starter, tule teist oma tööd. Aitab küllus. Kõvasti! See ongi see 2 kg, siin on juba rohkem. Ära rohkem, lase. Ta tahab tühjaks saada. Taada. No, lase. Võtta ära. Hattu. Võtta põlju. Oike lapse teemale. Noh, ja vaata, kui ruttuda saab. Et selles suhtes, et ei ole mõtet nagu koonerda sellega, et noh, ostan, politsei tahab, ostan kõige odavama ja kõige väiksemaks ole. Et tegelikult tuleb ikka mõtlema, et sellega tuleb ikka, kui on tulekahjus, tuleb ikka kustutada ka. Ja me tule ära! Et tegelikult on ta ju aegunud, eks ole ju. Et on aegunud, aga tal oli see manomeeter veel rohelise peal.